Azul, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour. Ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Bɣiɣ kan ad d-nawi lexbar akka i d-yeffɣen ass-akini, i d-yeqqaren belli ttawil-nni uneqqel n télécabine ad d-yuɣal deg uzekka n wass n ssebt, 17 yennayer 2026. Télécabine ad d-yuɣal, anda aṭas n wid i s-yettawin télécabine akini, 30 idinaren pour, bac ad tedduḍ di la gare, par exemple, n Buhinun, la gare multimodale, ar la station tamezwarut di lǧameɛ, la Nouvelle Ville. Sin ɣer-s tella la station nniḍen deg unnar umenzu n novembre. Umbeɛd taggara, la station taneggarut, ideg leḥḥunt tikini, i tama n Medduḥa. Donc, ad uɣalent tikini, ma d la station taneggarut akk ya yettheggin bac ad as-fetḥen, mazal ur teftiḥ ara de façon officielle, d tin yettawin ɣer Sidi Balwa, mazal ur bdan ara ad xeddmen yes, arma fukken akk les essais, et cetera. Télécabine teɣleq acḥal ayakini, niqal teɣleq i 10 yam kan, i taggara n décembre, taggara tṭewwel, terna, niqal i 10 yam kan, taggara atan yewweḍ, pratiquement iɛedda ccehr-agi i teɣleq, u d ayen i d-yewwin iɣeblan i wid yettneqqilen, d-yettruḥun, ttalin di la gare, ar le centre-ville, ar la nouvelle ville, akk d wid yettuɣalen diɣen i tameddit, imi ara ṣubben, ad ṣubben, ad ruḥen ɣer tamiwin yemxalafen n lwilaya. Donc, atan tura, donc, ad ifak lhemm, axaṭer niqal d les bus i yettawin, les bus vraiment d lkarita, ur ttneqqilen ara, ma ččuren am tmellalt akken qqaren. Voilà, lḥemdullah tfuk ccedda. Donc, ad d-uɣalen, ad d-uɣal télécabine, ad tessefsi cwiya ɣef lɣaci. Ka tettwalim dagi tamdint n Tizi Wezzu, ṣṣbeḥ akkin d ageffur, tura akkagi yeḥbes ugeffur, mais mazal teɣemɣem akken qqaren, yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur, imahat tameddit-a. De toute façon, ad d-yuɣal ugeffur, akka, 3 yyam, 4 yyam, ad d-yuɣal mliḥ. Ladɣa ssmana i d-iteddun, ass n 21 janvier, dɣa dinna ad iwet ugeffur mliḥ dagini ɣur-neɣ i Tizi Wezzu, akken ay iwet i tmura nniḍen, i tamiwin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.